يو واتساب ديال الناس، معكم يحيى. نتمنىكم تكونوا كاملين بخير. اليوم نوفيل فيديو اللي غادي تكون سبيسيال ان شاء الله، هاشتاغ اونز المره مع الكابيتانو رومان سيف. ان شاء الله غادي نمشيو عندو الرياض، غادي نتفرجوا في ماتش تاعو كونتر الهلال، وغادي نطرحوا عليه بزاف ديال الاسئله. تلاقاو في الرياض، ليتس جو. السلام عليكم. لا لا لا، المهم لي زامي، حنا الحمد لله وصلنا للتيران. كما كتشوفوا التيران هنايا واعر، ما كاين لا زحام لا والو، دغيا كتدخل. اليوم ماتش يا سلام، الهلال ضد الشباب. بعد واحد الحاجه كنبغي نشكر رومان سيف، غانم سيف، اللي عرض علينا لهذا الماتش. هذا ماتش غادي يكون واعر. المهم يلاه دابا هضرت معاه، قال لي ما بقى لهم والو وغادي يوصلوا. الكابيتانو إلي لا إلي لا إلي لا. السلام عليكم. لا لا لا، كل شيء وداك. الحمد لله، الحمد لله. تي بخي اجوردي؟ اون اي بخي. فيكتوار ان شاء الله. لا تعادل، يا الفخير وبونو. ايكاليتي ايكاليتي. فيكتوار. فيكتوار. كان تو لي ماتش بونو. كان تو لي ماتش. اصواتو طالع. دابا غادي ندخلوا للتيران، غادي نوريكم الاجواء الداخل كي دايرين، غادي نصور لكم كل شيء، راكم عارفين الروينه والبلباله. ليتس جو، يلاه ندخلوا. السلام عليكم حبيبي. السلام، حياك الله. شكرا حبيبي. عفوا. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. هما السبوعه تاعنا طلعوا يديروا لي شوفما. شوفوا هذا الماتش، هذا الصراحه صعيب نختار شكون بغيت يربح، فهمتوا؟ حيتاش علاش؟ ياسين بونو كيلعب في الهلال ورومان سيف كيلعب في الشباب، جوكو ما كرهناهمش هذا الماتش هذا يخرجوا بشي تعادل، وهادشي اللي كاين. يا ميكي افيك نو. سلام. صافي كوا خيرو؟ صافا. تنفاس كو جورجي؟ بونس 1-0 ايكاليتي ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. ايكاليتي سي مو. ايكاليتي سي مو. فان تاع لا بروميير ميطون 3-1 الهلال هما اللي رابحين. نتمنوا ان شاء الله خير في الميطه الثانيه. شي ريمونتادا علاش لا، كلشي ممكن راكم عارفين. خويا ياسين اسمح لي، ولكن غوما على بيسمارك عليك راه ما يمكنش. كفرة يا سلام. دابا 4-3 ان شاء الله التعادل، غنبقاو فرحانين. فان دو ماتش 4-3. الماتش في الاخر راه شعل، الشباب لعبوا مزيان ولكن مالوغيزمون ما ربحوش، ولكن واخا هكا كيبقى بونو تا هو ربح ديالنا، عزيز علينا الصباع ديالنا تا هو ربح، ماشي مشكل. ميكي ils ont bien joué, hein. Dommage. Ils ont bien joué, mais dommage. La prochaine fois, Inch'Allah. السلام عليكم لي زامي، ديتو من مورا لو ماتش كابي سي كومون بيان ريبوز ان بيتي بو. شكرا بزاف باسكو تشوما انفيتي الرياض، تشوما بيان اكويي، والله صافي فريمون بليزير، وانا فرحان بزاف. عاش هيك الكابيتانو فرحان. البارح تفرجنا في الماتش، ماتش يا سلام. لو كوف فران مون ا بيردو تي فوا سا سير ريان. Dommage, voilà, vous avez bien joué et tout. La meilleure équipe de, du championnat, il a. Ils n'ont pas perdu, je pense, quand même match. Ouais, je crois 30 matchs d'affilée. 30 matchs, je me suis dit, Amran Mekhfiro. La vie, ici à Riyad, qui est-ce que la vie est là? Où le fichier joue? La vie à Riyad, franchement, bien, top. Tu vois, regarde. Tu te lèves le matin. Il fait beau. Soleil. Là, ça me change de l'Angleterre. L'Angleterre, la pluie, il fait gris. J'ai beaucoup aimé l'Angleterre. Mais c'est vrai que la vie ici c'est différent. Alhamdoulilah, tu te lèves, t'entends l'Eden pour le salat et tout. C'est bien. Là on en parle de Ramadan, tu vois, c'est quelque chose de nouveau. C'est bien aussi, tu vois, de vivre dans une communauté où voilà, la religion c'est important aussi. Donc c'est quelque chose de nouveau, donc c'est bien pour moi, pour ma famille, pour les enfants aussi. Donc non, franchement alhamdoulillah, on est bien. Puis j'ai aussi des connaissances aussi en dehors du foot, tu vois. Ici il y a Yacine qui est juste à côté. Ouais, bon, non bon, non, il y a des
Il y a d'autres joueurs que j'ai côtoyés en Europe qui sont aussi à Riyad, donc c'est bien aussi, tu vois. Non, parfait, voilà. Une nouvelle expérience, nouveau championnat, donc pour l'instant, ça va, alhamdoulilah. Et même le championnat saoudien, c'est où bien, Farah. Il est bien quand même. Pas, on va pas mentir, c'est pas l'Europe encore, tu vois, mais ça progresse, tu vois, le match d'hier, il y a beaucoup d'intensité. Et moi, il y a des matchs, je cours autant dans les données GPS. Mm. C'est autant que ce que je peux faire en ce que je faisais en Europe, tu vois. Parce que voilà, il y a toujours le fait où ben il y a certains niveaux d'écart, donc des fois tu es amené à faire plus dans le match, tu vois, compenser certaines choses. Tu es là aussi pour aider les jeunes joueurs, donc non, c'est beaucoup de travail quand même, tu vois. Les gens ils pensent que on est ici en retraite, on est venu ici pour le temps, pour l'argent, pour ceci et pour cela. Mais il n'y a pas tout ça, tu vois. Il faut dire que, alhamdoulilah, financièrement, on est bien. Alhamdoulilah. La vie, elle est bien, alhamdoulilah, tu vois. Mais on est là aussi pour que le football, il se développe aussi, ouais, tu vois. S'améliore. Il y a beaucoup de grands joueurs qui sont arrivés, tu vois. Ronaldo, Benzema, Rakitic, Mahrez, Bono, t'en as plein, tu vois. Donc, et ça va continuer parce qu'ils veulent développer... le foot, mais ça prend un peu de temps, tu vois, c'est normal. Et ben ça, mashallah, l'abti f'le Wolf, l'abti championship, ou après t'l'as-tu la Premier League, ou mashallah, t'étais titulaire 6 ans, ou n'y a qu'à t'l'ab, dis ma titulaire, mashallah, t'qadar s'atayna, c'n'a ou secret, l'ikhlaq f'dek le nul. Ah, le secret, après, tu sais, c'est comme, peu importe le championnat, mais c'est le travail, parce que le niveau en Angleterre, il est très élevé, tu vois. Mm. C'est, tous les matchs, ils sont compliqués, que tu joues Manchester City ou le dernier du championnat, le match, il va être compliqué, tu vois. C'est beaucoup de travail, c'est beaucoup d'investissement dans le travail, dans la récupération, de faire attention à toutes ces choses, ou... Tu vois, le sommeil, la nourriture, tout ça, c'est vraiment là-bas où que j'ai pris conscience de certaines choses, tu vois. Ça rigole les pas, détails. Hein. Voilà, tu vois, les détails, si tu, parce que il faut que tu sois au top chaque week-end, parce que sinon, si tu n'es pas au top, si tu n'es pas minimum à 100%, c'est compliqué, ouais. Tu vois. Donc, il faut que tu sois, tu vois, minutieux dans toutes les choses que tu fais, ton travail, ta récupération, le sommeil. Là, bien manger, bien boire, tu vois, tout ça, c'est très important. Il faut être professionnel, tu vois, c'est un investissement 24-24. Ouais. Voilà. Tu manges le foot, tu dors le foot, même tu es avec ta femme, tu penses le foot. Une période, tu jouais 2 matchs par semaine. Hein. Ouais, 2 matchs par semaine, même le Boxing Day, tu joues 2 matchs en 3 jours. C'est-à-dire, par exemple, une année, on a joué un vendredi soir. Manchester City, le samedi rien, le dimanche on a joué Liverpool. Maintenant que j'ai fait 6 ans en Angleterre, je pense la Premier League c'est très difficile, mais la Championship c'est peut-être encore plus difficile. Ah ouais. Physique. Ah oui, tu 43 matchs, Sahbi. 43 matchs, juste le championnat. Wow, Sahbi, sans la coupe. Sans les deux coupes, il y a 2 coupes. Ouais, les sélections avec l'équipe nationale. Voilà, sans les sélections. Et tu as peut-être des joueurs, ils font peut-être 10-15 ans en championship. Je connais qu'il y a un KP, mais le joueur est là, il est là pour la Premier League, championship ou pas stable. Voilà, rien à dire. The best, hein. The best, the best. D'abord, غادي نهضروا على l'équipe nationale. هضر لينا على أول sélection تاعك مع المونتير. Première sélection novembre, je crois, 2012. J'étais en Ligue 2 à l'époque. Je m'en rappelle, j'étais en train de faire mes papiers pour la double nationalité. Et justement, j'allais le jour de la sélection, enfin de la liste. J'étais sur la route parce qu'à l'époque, je jouais à Clermont. Je devais aller à Lyon au consulat pour chercher mes papiers. Et j'avais fait la double nationalité pour... Déjà pour avoir mes papiers marocains. Et parce que moi, je voulais jouer avec. Je voulais jouer avec le Maroc, tu vois. J'ai toujours voulu. T'es un rêve. Ouais, quand j'étais petit, tu vois. Tout petit. Attends, moi, j'ai connu en France, tu vois, la Coupe du Monde de 98. Ils ont gagné l'Euro et tout, tu vois. C'est vrai que c'était. Tu vois. C'était quelque chose d'incroyable dans le pays et tout, tu vois.
je me posais pas à ce moment-là, je me posais pas la question quand j'étais vraiment petit, marrant, vraiment, tu vois. Mais ce qui m'a fait prendre un déclic, c'était la CAN 2004. Tu vois, ah ouais. La CAN 2004. J'avais un. Bon, non, j'en avais 14. CAN 2004. J'ai suivi, tu vois, dans mon quartier, il y avait beaucoup de Marocains, Tunisiens, Algériens, tu vois. Ouais. Et tout le monde suivait la CAN. Et quand je voyais la ferveur de la CAN, tu vois, des gens, comment ils étaient à supporter leur équipe nationale, quand je voyais au Maroc et tout, je me suis dit, ah ouais. Oui, c'était la classe. Another level. Ah ouais, ça avait rien à voir. Pourtant, on parle de la France, Zidane, Coupe du Monde, tu vois. Ouais. Mais c'était différent, tu vois, l'amour que les joueurs ils avaient pour le peuple et vice versa, tu vois. Exactement. C'était quelque chose de. C'est différent de l'Europe, tu vois. Et puis, moi aussi, c'était aussi une façon de. Voilà, j'ai grandi en France, tu vois. J'avais tout en France, ma famille. Enfin, mes parents, tu ouais, vois. Tout le monde jouait là. Tu vois. Mais j'avais de la famille, j'ai de la famille qui était au Maroc. C'était une façon de faire honneur aussi, tu vois, à mes racines, tu vois. Quand la liste, elle sort, en fait, je suis sur la route pour aller chercher mes papiers. Subhanallah, voilà. Je vais au consulat chercher mes papiers. Je reçois un coup de fil, on me dit, tu vas en équipe nationale. J'ai mis la musique, chanté. Rouina. Rouina ou le Bilbala. C'était n'importe quoi dans la voiture. Je crois que les gens, ils paraient rouler à côté de moi, ils devaient me prendre pour un fou. Et après, je suis allé, et quand je suis arrivé là-bas, c'était magnifique. Même si on a perdu le match, mais c'était une bonne expérience. Tu sentais que déjà, c'était arrivé dans un autre niveau. D'abord, on va parler de l'explore. D'abord, tu vois, quand tu vois la Coupe du Monde, ou quand tu vois la semaine de préparation, quand tu traînes ou tout ça, ouais, quand tu es maoul, كنت كتقول بان المغرب غادي يوصل للدمي فينال كوب جوم نو tu peux pas dire que tu t'attendais à ça, c'est impossible avec tout ce qui s'était passé, c'était impossible. Il y a quelques mois auparavant, 2-3 mois avant, on change de coach. Ouais. Il y a un nouveau coach qui arrive, même si 2-3 mois déjà en club, c'est court. Ouais. Sachant que tu travailles tous les jours, en sélection c'est encore plus court parce que tu as seulement deux rassemblements avant la Coupe du monde. Ouais. 10 jours. Donc ça veut dire que tu as 20 jours. Walid, il est arrivé avec le staff. Et il a fait prendre confiance au groupe qui avait de la qualité. Et ce qui était bien, c'est que dès le début, à partir du moment où on a commencé à travailler, tout le monde a été au top. Que ce soit le staff, les joueurs, tout le monde a été au top. Tout le monde a été concentré. Dès qu'on travaillait de la tactique, tout le monde écoutait, tout le monde était concentré pour s'incorporer, tu vois, ce que voulait Walid sur le terrain, l'état d'esprit qu'il voulait, tu vois. Il était exceptionnel. Et c'était très, je pense, pour lui et pour nous, c'était très facile de travailler et de gagner du temps pour la Coupe du Monde, tu vois. Parce que si tu arrives avec les gens, ils sont pas impliqués, ou le staff, il y a des problèmes, ils sont pas impliqué forcément parce qu'ils disent on arrive, bon, on va pas faire de la magie en 2 mois, tu vois, c'est compliqué. Sauf que là, tout le monde on a vraiment été solidaires, tu vois, dans le travail, même en dehors des stages, tu vois. Ouais. Faire des vidéos avec le coach, qui viennent nous voir aussi dans nos clubs pour discuter de certaines choses, pour gagner du temps, tu vois. Ouais. C'est ce qui a fait la différence, alhamdoulilah. Et après, quand on est rentré dans le tournoi, ouais, on s'est mis dans un état d'esprit commando. Il fallait qu'on soit à fond dans tout ce qu'on entreprend, tu vois. Déterminé, tu vois. Donc défensivement, offensivement. On savait qu'il y a des choses qu'on allait rater parce que ben forcément, t'as pas beaucoup de temps pour travailler. Tu peux pas tout réussir, mais le plus important, il fallait que là, l'état d'esprit soit irréprochable. Les 26 joueurs. Parce que compétition comme ça, si t'en as un qui est pas content, je joue pas ceci, cela, peut tuer le groupe. Ouais. Et ce qui a fait la différence, c'est que tout le monde était dans le... ceux qui jouaient moins, ceux qui jouaient pas du tout. Et au final, tu vois, quasiment tout le monde a joué un petit peu, tu vois. Donc, Alhamdoulilah. Sincèrement, Anna, je ne suis pas d'accord. Qu'est-ce que je dis que le Maghreb va aller à la demi-finale? Qu'est-ce que je dis ma valise et tout? Je vais ma valise pour les 3 matchs et on va Tu sais, c'est tout le monde pareil, tu vois, parce que
Ouais, c'est pareil, ma femme, elle me dit, à ton avis, je prends des affaires pour moi et les enfants, pour combien de temps? Je sais pas. Ça se peut, tu restes juste une semaine, 10 jours, les poules, tu rentres chez toi. Ouais, Tu vois? Au alhamdoulilah. final, alhamdoulilah, on est resté jusqu'au bout, on est resté un mois. Donc, Alhamdoulilah. non, c'était exceptionnel, franchement. Exceptionnel, voilà. On a droit d'abord, je me suis fait la Coupe du Monde, je me suis fait la Rabat. C'est le roi Mohamed VI. C'était comment? Ah, c'était exceptionnel Ou. quand on est arrivé au Maroc. Ouais. Rabat, Rabat, ruine, j'ai jamais vu ça de ma vie. Neuf frères, j'ai. Il y avait trop, il y avait du monde. Et nous, on passait, tu vois, des fois, j'avais même de la peine parce qu'on passait tellement vite, tu vois. Ouais. Et les gens, il y a déjà ceux au bord de la route, ils nous voyaient rapidement. Alors, il y avait des gens, tu peux même pas imaginer tellement. Ouais, j'ai Ils vu. étaient loin, ils étaient. Franchement, c'était. Et de les voir comme ça, tu vois, c'est. Ça fait plus. Ça fait plaisir parce que. Et c'est là que je te dis encore la différence avec l'Europe, c'est que. En Europe, la culture foot, c'est souvent. C'est les hommes, c'est les jeunes garçons, tu vois. Ouais. C'est très masculin quand même. Il y avait les mamans, les papas, les enfants, les mamies, les grands-pères, tout ce que tu Ouais, veux, tout même les chats, les chiens, il y avait tout le monde. Et les gens, tu les voyais, ils étaient là, ils étaient heureux, ils pleuraient de bonheur. Et tu dis, c'est là, tu dis, même si on n'a pas gagné la Coupe du Monde, tu vois, ce qu'on a fait, et l'image qu'on a montrée, Vous avez t'as tout gagné gagné. l'amour d'un peu d'un Alhamdoulilah, t'as peuple, gagné, tu Alhamdoulilah. vois. Et après, on est parti directement au palais, voir Sa Majesté. Là, c'était quelque chose quand même. T'as vu, d'habitude, les matchs et tout, même, quart finale, Coupe du Monde. Il y a la responsabilité, mais tu vois, il y a du foot, t'as pas de pression. Ouais, Mais là-bas, je suis rentré dans le palais. Oui, oui, on a oui, la oui. pression On a la là. pression, on a la pression. Tu vois, c'est là, tout le monde, tac. Tu sens qu'il y a une atmosphère, c'est spécial, tu vois. Ouais. Mais, alhamdoulilah, voilà, Sa Majesté, c'est quelqu'un de très gentil, De très modeste. très modeste, très abordable. Humble. Moi, j'ai eu la chance de le voir en personne et d'avoir échangé par téléphone avec lui quelques fois. Franchement, c'est la classe. Déjà, en général, pour le pays, c'est Incroyable. incroyable, mais Ouais. pour nous, pour le foot, ce qui fait pour l'équipe nationale et pour la jeunesse au niveau du foot, c'est incroyable. Parce que t'as qu'à voir l'académie, Mohamed VI qui est magnifique. On avait 4, je crois, 4-5 joueurs qui étaient issus de l'académie à la Coupe du Monde. Le centre à Marmoura, il est. J'ai fait des centres dans ma vie, des clubs, tout ce que tu veux, des équipes Je pense que c'est nationales. le J'ai vu meilleur. un peu, j'ai jamais vu ça ailleurs. Oula, Rami Mkesh, incroyable, J'ai Kbir jamais vu ça. Bzaf. Ouah. T'as tout pour Ouh, travailler dans t'as des tout. bonnes conditions, pour être bien. T'arrives là-bas, tu te sens bien, tu vois. Relax, hein. Ah, t'es relax. Tu penses juste le ballon dans le terrain, c'est tout. Le Et reste, gagner des matchs. et gagner des matchs. Donc, non, pour ça, tu vois, c'est. Donc, c'était une sorte aussi de remerciement aussi pour ce qu'il fait pour nous. Et c'est juste la récompense de tout un travail qui a été fait en amont par lui, par le président aussi. Donc, non, franchement, c'était un moment spécial, tu vois. Non, Puis je c'était une me doute. fierté pour les parents, pour La les femme en général. grands-parents Là, et là. de te voir avec Sa Majesté, Ouais. tu vois. Donc non, franchement, c'est un moment qui restera gravé à jamais, voilà. كابي انت لعبتي كات تاع لي كان في ربعه تاع لي كوب دافريك مع ليكيب ناسيونال بغينا نعرفو مورا لا كوب دو موند لو جروب اي تي بيان كان لونترينر تاعو هو دار زعما كان مزيان بغينا نعرفو لا كان تاع الكوت ديفوار سيتي كوا لو بتي ديتاي اللي كان خاصنا باش نربحوها ومالوغيزمون ما ربحناهاش Bah déjà, tu sais, la CAN, très différent de Coupe du Monde. Oh. Très différent. C'est pas. Les conditions, c'est pas les mêmes. C'est un tournoi qui a rien à voir. Autant, tu vois, peut-être l'Euro, Coupe du Monde, ça se rapproche. Ouais. Mais la CAN, ça n'a Black. rien à voir. La CAN, c'est. Pour moi, la CAN, c'est là-dedans. Il faut que quand tu vas dans une CAN, il faut que tu te dises à l'avance que ça va être difficile, Oh. ça va être compliqué, ça va faire chaud.
des fois les terrains ils sont pas bons, l'arbitrage c'est pas toujours top. Là, tu sais que l'Afrique c'est différent, tu vois. Ouais. Même si, alhamdoulilah, maintenant c'est de mieux en mieux, tu vois, ça évolue bien. La Côte d'Ivoire, ils ont fait une belle CAN. Il faut avoir cet état d'esprit de dire, je vais là-bas pour un mois. Ça va être dur, on va souffrir. On doit tout donner, on doit souffrir ensemble les uns les autres. Là, en plus de ça, on était attendu parce que par rapport à ce qu'on avait là, ce qu'on a fait à la Coupe du Monde, on était attendu par les gros, des autres équipes. Pour certains aussi, c'était quelque chose de nouveau, tu vois. C'est une première compétition. Donc, quand tu regardes la CAN, l'histoire du Maroc avec la CAN, je pense que c'est un mal qui est plus profond. Ouais. Tu vois, on n'est pas habitué à faire des grandes Coupes d'Afrique. C'est la vérité. Tu vois, il faut arrêter à chaque fois de dire le Maroc, on est favori, ceci, cela. Pas favori. Historiquement, on n'est pas favori. Tu as des équipes qui nous ont battus avec des joueurs qui jouent dans leur pays en Afrique ou je ne sais où. C'est pas une... Donc ça te montre que c'est pas une question de. Tu peux avoir la meilleure équipe. Ça te montre juste que l'Afrique, c'est un environnement qui est différent, tu vois. On a un invité. Bonjour. Bien ça. Ça va? Ah, au café. Allez. Tu me gênes là, tu vois pas? C'est sérieux ce qu'on fait? Toi, tu viens là. Allez! Allez, il faut qu'on arrive là-bas et qu'on soit plus armé, tu vois, pour réussir à faire quelque chose et pas à chaque fois se faire sortir prématurément, tu vois. Alors là, on a franchi, tu peux dire, tu as quand même une évolution parce qu'avant, c'est soit tu passais pas les poules, soit tu te qualifiais pas pour la CAN. Capé, Inch'Allah, la prochaine CAN, c'est au Maroc, hein. Ouais. Prochaine CAN, Inch'Allah, l'âme, je vais au Maghreb. T'en penses quoi, Capi? Déjà, je pense que ça va être une très belle CAN au Maroc. Encore plus d'attentes, encore plus de pression. Il faut accepter les critiques. Tant la responsabilité, elle était grande en Côte d'Ivoire. Mais là, elle va être. T'es à la maison. À la maison, t'as pas le choix. Là, c'est plus. Inch'Allah, on passe carte finale ou je sais pas quoi. Et c'est faut travailler sur ça, tu vois. C'est sur l'Afrique. Tu vois, sur ce football qui est forcément différent. Des fois, on te demande pas forcément en Afrique de tiki-taka, ceci, cela. Il faut gagner. Des fois, il faut gagner. C'est pendant 90 minutes, ça peut être que de la bagarre. Des longs ballons, tu cours, faire des appels, tu vois. Peut-être moins beau à voir, mais l'important c'est d'être efficace, tu vois. Si on répond, je pense, à ces choses-là et avec l'état d'esprit, après on a la qualité technique pour faire des différences, tu vois. Inch'Allah. Mais bon, après c'est quelque chose de difficile, tu vois. Toujours après les CAN, c'est pas évident, mais bon, Inch'Allah, ça va arriver un jour. Inch'Allah. Tu es le capitaine et tout, et on te voit comme un deuxième entraîneur, tu es un leader et tout. Allah, après ta carrière, tu peux jouer entraîneur? Une bonne question, ça. Allah, c'est une bonne question. Après, sur terrain, tu vois, en tant que capitaine, tu vois, surtout avec la sélection, bon, ici en club aussi, mais avec la sélection, je sais que j'ai un rôle important parce que je suis le plus ancien, tu vois, il y a beaucoup de jeunes, mais encore de plus en plus, tu vois. Et le truc, c'est qu'on a une... Sur l'ancienne génération, tous les cadres ont arrêté d'un coup, tu vois. Benatia, Boussoufa, Hamadi, tu vois, ils ont tous arrêté d'un coup. Donc, tous nos cadres sont partis. Et en fait, on s'est retrouvés un peu certains propulsés à devenir les leaders de cette équipe, tu vois. Moi, j'ai eu la chance d'avoir des mecs en sélection qui étaient des vrais leaders, des vrais capitaines, tu vois. Je pense à Mehdi ou à Boost, tu vois. C'était des vrais leaders qui étaient écoutés par le groupe, tout ça. C'était important de créer quelque chose entre nous, tu vois, de fédérer, tu vois, au niveau de l'équipe. Surtout, plus important, en dehors du terrain. Parce que quand tu es bien en dehors du terrain, tu vas faire les efforts naturellement sur le terrain. Encore mieux, tu vois. Que si en dehors du terrain, tu as un problème avec lui, machin, ceci, cela. L'être humain, tu sais comment il est des fois. Tu peux dire tout ce que tu veux. Il y en a, ils savent faire la différence entre terrain,
en dehors du terrain et terrain. Tu vois, que si déjà tu es bien, tu as des liens forts en dehors du terrain, tu vis bien entre tout le monde, entre le groupe, et forcément sur le terrain, tu vas te taper pour ton coéquipier. Moi, j'aime bien, tu vois, être proche des joueurs, les aider si je peux faire quelque chose, même en dehors du foot, tu vois. Tu vois, toujours prendre un peu des nouvelles de temps en temps, aider les nouveaux quand ils arrivent, les intégrer, les faire se sentir chez eux, tu vois. Exactement. Savoir que ils arrivent, il y a des responsabilités, tu vois. Donc il y a des responsabilités, il y a des règles. Mais maintenant que tu rentres dedans, tu fais partie de la famille, tu vois. Après, ce que j'en ferai moi, 2 mois après un entraîneur, j'en sais rien. Je sais pas du tout, on verra. Mais c'est vrai que c'est quelque chose que tu aimerais bien. Ouais, je me pose des questions, mais je me pose des questions sur ce que je vais faire après la carrière, parce que je suis plus proche de la fin que du début. Non, wallah, d'abord, il y a un truc. J'ai parlé de quelque chose à Cap. D'abord, les Marocains et tout, à force que je suis au capitaine, leader et tout, l'équipe, ou vraiment, qui se rappelle que tu es un grand flash. Alors que tu as à peine 33 ans, mais elle est 34. 34. Ah ouais, mais 34, c'est rien, ça. Non, je pense qu'aujourd'hui, on a la chance d'avoir des joueurs de haut niveau qui montrent que malgré arriver à un certain âge, tu peux encore jouer, être compétitif, tu vois. Ouais. Cristiano, il joue ici, il a 39 ans. 39 ans. Non, je joue contre Modric, 38 ans. Pepe, 41 ans. Il y a plein de joueurs qui arrivent à un certain âge, tu vois, Thiago Silva, tu vois. Le plus important, c'est de toujours travailler et de prendre soin de son corps. Garder cette optique d'avoir des objectifs. Pour moi, c'est important et c'est aujourd'hui encore, tu vois, même si j'arrive à 34 ans et que je suis là, tu vois, je continue à faire les choses bien, à m'entraîner à fond pour être performant parce que j'ai envie de continuer à jouer encore en sélection parce que je pense que j'ai encore quelque chose à apporter à cette sélection. Par contre, moi, je vais tout faire pour aller, pour jouer, tu vois. Moi, c'est ma mentalité, c'est comme ça. Aujourd'hui, pour moi, ça a toujours été comme ça. Pas de me reposer sur mes lauriers, même si j'étais un leader, même si j'étais un capitaine, tu dois toujours montrer que tu es encore au niveau pour jouer et que tu mérites de jouer, tu vois. Écoute, on va voir, hein, peut-être que tu feras un entraîneur, on verra. Hein. Je te prendrai dans mon staff si tu veux faire, tu t'animes pas les vidéos. Moi, je vais faire des vidéos et toi, tu me prends dans ton staff. Je suis là, moi. Hein. Pas de soucis. Voilà, petit boss. Hein. Capé. Dis-moi. Hadar Lina, elle a le coffre, les marketing, elle a fait une bonne. Elle s'est même contre les belles. Ouais, je l'attendais celui-là depuis longtemps. Voilà, depuis longtemps. Non, franchement. C'est quelque chose de travail. J'ai toujours beaucoup travaillé, tu vois. Ouais. À Wolverhampton, par exemple, c'était le joueur de Hilal, Neves, qui tirait en gros. C'était lui, il tire à gauche pour un droitier et moi à droite pour un gaucher. Et je tire sur la barre contre Manchester. Et d'une fois, j'avais mis une photo sur. Le club, j'avais mis une photo sur Instagram avant un coup franc. Et Achraf Hakimi m'envoie un message, j'ai rigolé. J'ai dit, tu tires les coups francs, toi, maintenant. J'ai dit, t'inquiète pas, la prochaine fois, je vais marquer et tout. Et donc là, ben, hier, je sais que c'est Bounou dans la cage. Bon, non, ça rigole pas. Il est grand, hein. Spider-Man. Allah. Donc, je savais que si je voulais marquer, il fallait que le coup franc, il soit parfait. Parce que tu vois bien, même hier, il la touche. Tu vois, il est pas loin de la sortir, tu vois. Ouais, il la touche. Elle aurait sorti, genre, t'es dégoûté. Lui, carne gauche, ce qu'il tu vois. Et je pense que lui aussi, il s'attendait pas à ce que je tire, et peut-être à ce que je tire de son côté. Côté droit. Voilà, tu vois. Hier, Achraf, il m'a écrit. Ah, il m'a écrit, il m'a dit, c'est bon, là, maintenant, je peux venir, hein, parce que d'habitude, c'est toujours lui, Diech et tout. Il m'a dit, c'est bon. Prochaine fois, c'est moi qui vais tirer les coups francs, Charles. J'ai mon mot à dire. Non, c'est, je suis content, même si on a perdu. Tu vois, j'aurais préféré faire même 0-0, marquer, que marquer et qu'on perde, tu vois. Ouais, malheureusement, mais Sarah, c'était un bon match. Alhamdulillah. T'as faim un peu ou le vol? Non, ça va, ici c'est tranquille. Ouais. Non, c'est tranquille. Le wakh dré qui dose. C'est tranquille. Ouais, alhamdoulilah. Alhamdoulilah. Peace and love. Peace and love.
المهم غادي نكملوا الدويره ما بقى والو غادي يد ان شاء الله من بعد ما درنا احنا دابا يلا دخلنا مشينا واحد البلاصه غادي نفطروا معنا الكابيتانو صحه فطورك صحه فطورك صحه فطورك سوان صاري بصحه فطورك المهم لي زامي اتوت نتلاقاو من بعد الحمد لله دوزنا النهار تاعنا فطرنا لا اوني غونتري وهادي غادي تكون هي لا فين تاع هاد لا فيديو كابي ميرسي بوكو شيف والله تي البوس شوف ما بيفوني كون تي فو كم تو سي كان تو في ا كازا ميم سي تو تي دو كازا ولكن كان تو في مرحبا بك كان تو في ان شاء الله ريغاردي والله نقول لكم واحد الحاجه رومان والله عنده قلب بالذهبان تي ان بون والله الحمد لله الحمد لله المهم جي فيغ لا فيديو تكون عجباتهم انا بارلي ان شاء الله سا فايت بيان ان شاء الله جيسبر فو سري با ديسو داكشي اللي كاين بون فيك لوي سا با ترو دو سوسي بصح المهم اي اون اوبلي با demain airport des souhaits moi demain غدا ان شاء الله غادي نمشي للعمره airport des souhaits و والله جا vraiment rien à dire الحمد لله merci beaucoup capi avec plaisir و هادشي اللي كاين n'hésitez pas de liker la vidéo et partager les commentaires positifs et tout hein toujours positif négatif on ne parle pas ma كاينش négativité راكم عارفين gracias gracias thank you capi de nada thank you captain salam alaikum salam alaikum à la maison tranquille Voilà. Ya boy. Super, il est trop nul à Call of Duty, mais bon, c'est pas grave. Oh, je suis trop fort. Non, il est trop nul. Peace out. Ciao. Peace and love. Peace and love.